Hornbill Local Weekend Horn in te tengteng na vek un chibai. Tua i program dingin a tulai Lamka kithang mahmah huangbulh ganta tunga gamtatna toh kisai etna i nei dia. Hiai toh kisai in a Weekend Horn in leng mi tuamtuam muh a kisawm a, tuin a Langnem khua zantak a thil tung, tuzing news a hong kisuah vok a kul a vasual 10 ganhing om ahi chih toh kisai theih uthuai ahihmanin a huai ah i pan masa ding a. Hiai toh kisai social media leh thil tuamtuam a naktak a hong kikhahkhia ahihmanin a, hiai tungtang theih uthuai ahihmanin a entute'n leng i theih ut ngei gingta, tun a Langnem lam i zuan ding. Tuzing news i et leh Langnem bang a leng hiai bang a vok, vasual 10 ganhing om ahi chih thu bang hong kigelh a. Hiai toh kisai Weekend Horn in a Langnem mun mahmah hiai bang ganhing ana mukha khenkhat om ahihna uah amaute toh houlimna i nei ut a, tun a hiai Pa Mang in leng zantak a hiai toh kisai ana mukha ahihmanin a amah toh houlimna saulou i nei dia. Pa Mang, zantak a hiai mun a na vok kul kiang a ganhing in na vok hong sualsak sawm ahi chih thu a kizakha, hiai kha a taktak mah hia? Hiai kha ui ahi a maw. Bang khat tuzan a kha ui hong pai pek kha, nidang a hong pai ngailou kha, hiai ka vok kul kiang a hong pai, ka vokte lau in maw. Huai kha vok kul hong kiling kha ka lupna pat a zai nga, ken leng torch light lang a ka va delh lai leh ui kha nih in chin, khat vom maw, khat pawl in chin, huai kha khat chu hiai vok kul kiang a ding in, khat a nung a om in maw. Huai kha ken leng torch light hoih deuh a sa leng a, en ning a, ui ahi chih chu chiangtan ka thei a maw. Sa hilou hi chih chu chiangtan ka thei a maw. Huai suang a, suang khat ka la a maw. Huai suang a ka den nai leh cha khang a tai suk in chin, bangtan hiam leh ken na va delh suk ing a. Huai zoh nung a kha uite kha hong pai nawn maw. Hong pai nawn in huai ka lawmnu zun tha va pai nawn a leh a khat pen hong pai tou nawn. Huai kha na ui gen pen kha hong pai tou nawn e chi uh maw. Chin chin huai leh kei leh ka va delh leh hong pai tou nawn petmah. Huai kei leh va delh tou. Ui ahi chi, hiai chu sa hilou chih chiangtak ka thei ahi. Ahihleh kuate ui hi de, hiai kim a ui nei huchibang om hia? Kou kim a ui chibang nei chu omlou. Bangchibang ui a chih i non gen chiang thei diam na muhdan? A ui kha khat a vom, khat kha a pawl maw. Hin ui lian chi chu ahi. Hiai tua a kikhuai, a lian a gol kikhuai deuhte maw. Huaite chu ahi. Hun dang, nidang khong a muh kha ka om ngei tuanlou hia? Dang a chu mu ngai, mu khalou. Pai leng pai khalou. Ahihleh bangziak a tu hun a hiai uite hiai mun a hong che mawk uh hi dia leh? Thei talou e. Tua ken ka gindan a chu tu zan lam zek a kha ka veng ua kha maw. Sa kithana, tanu sa thana kha khat mun khat om in chin. Huai la sithang khong maw, bang hiam sagu neng khong, bang khong niang pai hinte ka chi mai a. Hiai Langnem khua kha, ganhing, hiai vok i chi hiam ahihkeileh a dang, hiai akte khong a khoih khak om hia? Omlou. Kithei kha nailou tu dinmun a maw. Ahihleh na muh pen chu ui ngei ahi chih kha chiang maw? Chiangtak ka mu ahi, ka thei ahi, ui ahi. Sa hilou. Hiai ui na muh hun kha dak bangzah khong ahi dia leh? Dak 8 leh kim khong ahi di. Nang lou midang a mukha om hia? Kei lou midang leh ka veng dangte leh a mukha chu om. Amau a muhdan uh a chi tuam hia, ahihkeileh bang a na muhdan uh kibang vek thou hia? Ka muhdan ken theipih lou, ken amau muhdan kha va mupih khalou hi chia ken tua ka muhdan teng kha, ka muhdan ka gen hi mai hi a maw. Ka chih chu na veng dangte'n leh a muhdan ua ui mah ahi a chi uh hia? Ui mah hi. Tua na veng ua hiai nang na muh louh midang a mu om na chi a, hiai kha a masapen a na muh masakna mun uh hia, koi mun a? Ya, a masapen ka veng uh saklamte, tua kei mu pen kha a last lam. Chih leh chu saklam a ten leh ana muh uh hiai lam a tawpna lam ahi chiang pai suk maw? Ahi dan ahi. Kipahhuai e, na hun hoihtak non piak theih ziakin a. Tua Pa Mang gen bangin a, aman zantak a hiai a vok kul kiang a ganhing om chia, i tamtak in a, i social media leh thil tuamtuam a, i na kap khiak te uh kha amah mit ngei a ui mah ahi chih kha aman hon chian a, ui ngei hi di ahi mah in a. Tuna hiai Langnem nuai lam a, a khokhung i chi hiam a, i a nuai na a, a khung nung penpen a hiai Nu Chin om a, aman leng hiai ganhing toh kisai, i ana thei kha ahihman in a amah toh saulou, i houlimna i nei ding. Hiai ganhing bangchibang a, i nang a nam khua na hia, ahihkeileh bangchidan a hong kipat dan non hilh thei diam, Nu Chin? Kang hilh thei di dan pen ahihleh, malai a kal masa sung a, a chiangkol lai hong kithang ahi chiang a, hi lah a naupangte ang up chiang a, a ui pen lamdang ta a kol ahi chia hong paitou kha zel maw. Hong paitou kha zel ahi chiang a, news tungtawn a, vengte tungtawn a a vaih chiang ua zong, a va tawtte, a vohte, a bawl dante muchian petmah un. Hupen hichia naupang ahi chiang ua zong dipdap sa um khinkhian uh chi ta ve. Huai pen kei zan ni khosih gimvol ka hichia lupna tung a thou ngap lou. Hichia ka up dingdeng leh, ka tapa tum pen ahihleh TV in ahi chiang a, tua a ui pen hing mau, inn nuai a maw. Ken zong a ham ka za in, nau pen lau, lau in, huai window pen a va hong ngal. Window a va hong ta chiang a, aman a vok kul lam a chia mu chet ta ahi chiang a, thil kigente hi ta e, u u thou vo a chi, a tung a pa pen maw, u u thou vo a chi leh, a u pen lau ahi chiang a, a u thou ngam lou in hiai innsate tangval pa a hat in, i a phone torch light te va sal in, ang del suh, ang del suh chiang ua hing pai suh in, a mai a sal chiang ua, a ui lau mawngmawng lou in hichia, a u in amau chia inn in, a ngi tho. A ngi tho chia naupang ahi chia ua lau un. Hupen ang del suh suh chiang ua, hang lam a na tung suh un. Huai a palang mangte in tan chiang a, amau zong na tung suh kit dan uh khu. Huchi hin. Tulua pen ka veng lam ua zong bangchidan e, husa chi deuh dan a guta zong khatvei lam a hing lang zeuhzeuh in. Huchiang a ka naute mah hiai ki ahi chiang a, gen ta lei, inn bangte vel zong hong kizut zel maw. Nauten inn bangte hong kizut zel a chi chiang ua hiai, a chiangkol lam a toh ang suh tua chiang ua hi petmah ta chi naupang lunggel hi maw. Hupen a sapi dang zong hi sam si van, a ui pen a lamdang, a lian, a gol, mi lau lou, naupang lau lou, chihna hi mai ka chi a khu. Hichi dan a kang dawn a khu nau. A chi leh hiai i inn nuai a hong ham na chi a kha, ui ham dan toh kibang lou hia bangchidan a? Ui ham, mi sa, ngau, sa kei mahmah zong ka za in maw. A hupen kei ngap lou ka sa, kei pen thou ngap lou ka hi chiang a. Khatvei lam a zong hichia, zan ni zan a zong hichi dan a, i ui lamdang kimu hi, ei zong kigingsa om ding chia, tempawng toh naupang ahi chiang ua, tempawng ho toh, bang ho toh, hiai ki a bua, lum ta lip lia bu. Hupen zan ni ta, a ta, a ta, a inn nuai a chia ang ham a. A vok kul lam ang nai chiang a, a vok ang lau chiang a. Nau pen a lau sa, a dipdap sa ing um. Humi a dih chet hichia zuau tel ua ka get hi mai maw. Hupen ang del suh chanchan uh ahi chiang a, ang del suhna ua pen a phone uh torch light a ang sal chiang a ui pen lau het lou in hi sa ang ni chia. Naupang mitmuh a chu maw. Ui din zong a lamdang e, ui dang hichin kot, hichin, i, tai ta lei, hichin del ta lei, kak, kak, kak sa kikou hia. Hinaleng tua aman hing ngi a chi chiang ua naupang lungsim pen hichia. Ing lamdang chi di a khu. Hichi dan hi. Launa di zong um si. Sil lamdang chia zong gel di um si. Hi ui lian chi chu ang che chihna hi mai. Hiai kha nidang a leh hong chi sek hi'n na thei hia, hiai tu tung chauh hia? Nidang a zong chu hiai nauten ka mounu'n zong khatvei hiai ka up leh maw nu. Huai chiangkol lam a, va tawh chihte tawp um. Ui toh bang a lian a lian chi, ui khat ing pai toh un ka lau dan, ka lau dan chi hinaleng ka na sa lou. Ka na sa lou. Kiveng ni, kiveng ni, mite thugen dan zong hoih si e, a chi in ka mounu mahmah in zong maw. Hun ni ta pasal naupangte pen kiveng chet pai. Ka chih dan na thei ei. Ing sua kha leh, thakhat thu in ing sua kha leh. Hichia ei zong pang ding. Tempawng toh sat ding. Singzum toh sat ding chi amau ngaihdan hita. Huchia kei mahmah zong a ui ham toh bang a ka za in, sa chu ka za in a lou kei pen thou ngap lou ka hi chiang a. Hu hi mai, koimah ana lungthawm hau nawn lou di uh. Ui chu hi petmah chi ken zong ka thei chian a khu. Launa di chu um lou. Ui chu hi in, ui na dan hi lou. Ui lamdang, hichia a gol, a liante hi ti dan a ve. Huchia veng sung a phong kha chi di a khu. Huchi dan a thil thei tu a vain a koi ta po a lau teng a lau nawn lou ding. Lungmuang ta ana up di ta. Himi zia kisubuai nawn lou di. Huchi di hi ta. A omdan chu hiai dan ui lian chi kha i sun a kimu khol lou a, nou a inn kim hiai khua in leh na neih uh hi tuan lou voi maw? Tuan lou koimah ui lian nei um tuan lou. Ui lian nei um ta lou ahi chiang a. Hichi dan a, ang vah zot zot chiang a chu a thuthang dan toh pen, naupangte ngaihtuahna a, a lungsim uh dipdap sa. Na thei ei, dipdap sa uh chiang a. I chi mah bang a veng sung a zong guta lata a kithan hun khat ng um. Huchiang a khenkhatte ngaihdan a zong guta lata zong hi thei di, inn kim inn kiang hichia kichi zong ngaihdan hi thei maw, in a leh nau pen in a ui tahtah a va mu in san nia. Ui a koi a lian chi chi a maw, koi chia khong pha din a, a gen un na thei. A let dan a pha chi a ti chet chu ka get thei lou. Hia i uite toh te thei hi se a chi khu. Lian zep a chi khu. Na vin maw. Hiai dan ui lian chi hiam ahihkeileh i tua ei ui khoi narante sang a lian zaw chihna hia maw. Huai dan uite kha a tangpi a Lamka bang a a nei om leh leh hoihtak a a kulkhum uh ahihkeileh a kep uh chu bang hia maw. Huai na hiai dan kha nang gintak thu in a, koi a kipan khong a hong kuan uh hi din na gingta? Mong lou, ei zong singtang a pat sa kitung suk lel. Ngap lou vai chia ki um ngal ahi chiang a. Hia kang tun leh a chiang kon a thuthang khu ka za in. A humi toh hichia a ui lian pen ang pai chiang a. I ngaihdante hichia kisuang tu kha maw. Lau lou na di pi va kilau kha chi. Hichia ngaihdan kinei kha. Huchia koimah Churachandpur sung a, a lau himi zia lau i chite, dipdap i chite, muangmoh i chite, muangmoh zong, ana muangmoh nawn lou di uh. Ana lungmuan di uh ta, ana dipdap nawn lou di uh hi mai. Huchia kou zong naupang ahi chiang ua khatvei tung a kidoh ban zong gen thei thei nawn tuan lou maw. Min hichia, ui dangte, hichia i sal leh, kang, kang, kang sang khoh koh ding. Tua mawngmawng sang ngi ahi chan a ui gol veve ahi chan, ing nuam sam lou a chi. Hu hi mai. Huchia lungthuaina di um nawn lou ka chihna. Hu nou zong na lungthuai nawn lou di. Ni ta chang na na kilup hiuhiau di. Koute zong ang pai kia leh zong i ta zong ka sa nawn lou di. Huchi. Huchi di hi mai. Huchi lungmuang vau i aw. Kipahhuai mahmah. Tuna Nu Chin in a gen zou nawn a, ui mah ahi chih kha a muhdan a gen chiang a, den a Pa Mang in leng a gen a, Pa Mang leh Nu Chin i houlimna hiai Langnem khua ui mahmah ahi chih kha chiangtak a amaute apan i zak man in a, hiai kha patauhhuai hiam ahihkeileh a thu giksak hiam a thu hei lamdang dang lou a, hiai thudik kha kuapeuhmah in a thei leh chih kha i kingen ahi. Hiai Langnem khua mah a i ganhing gengen pen uh ana mu masa penpen hiai Pa Thang ka kiang a om a, amah toh hiai ganhing toh kisai houlimna i nei dia, bangchidan a hiai ganhing nang na na muh khak a bangchi a gan khong hong khoih sawm hia? Ka na muh dan hiai leh, hiai ganhing zi ui hi. A mel chu ui mel in ka mu zing a. A san lam chu a fit in chi lam chu gen theih pon den hi lele a tangpi a va khet dan in ui naran sang a lian zaw chun ka mu a. Torch light a ka vak salh kha ka hi a, a mit hi a dek kulkul a. Aw leh zia lai chun ka lungthim in chiangkawn lam thu kha hong lut a. Nuam lou ka sa ta vang a. Huti phet a chu ken leh maksa thim kawm a suang ka la ka sia leh tai tou in, lamlian in a tai tou pek a. A zia khial chu leh ka mu zom diak ta pua. A mel ziang chu ui dan a chu ka het e. Ahinla, tobang ui chu i kho leh veng in a om pua. Sun leh hong kilak leh um diak lou. Huti dan chu na om a. Kei vang muh dan chu. Hiti dan chu ei mai a vak gen beh di dang leh om thei diak pua. Hiai na muh a kha amah bangmah hilou a om, koi lak vel khong a na muh ahi dia leh? I nal a zul a hi ding maw. Ka salh leh a mai chang tak ka salh kha ka hi. Amah khan leh ei na et hi di dan hi. Ta ka vak salh kha, a mit kha lum kelkul in tin. Ui mit kha leh bang chu sa chih lou. Ahinla a taksa kha ui mel a ka muh ziak khan ui ahi tih mai lou chu gen di dang leh om thei diak pua. Tai lou hia na salh? I a ding tai lou. Ka seh phet a chu tai. Hiai, denin a Pa Mang in a gen a, nih ka mu a chi a maw, nang khat chauh hia na muh? I, kei muh chu khat chauh a san, san thet thut, hei a mel chu. A nang na gintak dan in a hiai, tua hiai ui pen in a ganhing khong ana khoih, hi vok khenkhat ahihkeileh ui, hiai ak khenkhat khong ana khoih kha in na thei a, nang ngaihdan in a khoih din na gingta hia? Ka he poi, zia lampang ziang chu amah leh chu tup leh ngim nei a um leh chu i mai thei maw. Inn ning koi cha khat a hi nalak pangai ding ahi a. Bang a ti dem amah chanchin toh i di dan chu chu va gen theih lou. I va hisap dok theih leh pua. I a omdan a maw. I chia bang a, a khel mel hi'n na thei ahihkeileh i mihing bang leh ngap din na gingta hia? A mel kha chu a mit haw ka vak muh dan khan chu chu mi mai ngap tho din ka gingcha. A let leh lian thim a maw. Thawn. Nang hiai dan ganhing kha nidang in a na mu ngei hia? Nidang a chu mu ngei lou. Nidang a mu ngei lou maw. Ahihleh chu i tua zan tak a na muh ahihna, hiai toh kisai in a Langnem khua in a i panlak di dan ahihkeileh i bang a i hiai ui toh kisai a na panlak sawm dan uh om kha himhim hia? Zia lampang hi chu khosung mohpuate haw, village authority hon bang ngaihdan a nei ding om maw. Amau ngaihdan leh chu tu tiang a chu ken chu het bangmah neilou ka hi a. Bang toh bang thil om tou zel dem tih chu ka he pua a. Ahinla kei ngaihdan in chu panlak a, nitak vel, zan vel leh numei chapang linglau haw neu khat a thamuan deuh na dun, duty dan ahih theih leh kipawl leh chu pha ka sak ahi. Chengkawn a thu hong kigen masa, Chengkawn a ganhing tuamtuam khoih maw. Ei, hong kigen leh hiai bang ui kha hiai lam a leh muh a hong om ahihna, i Chengkawn a pen ahi di, ahi kei di leh chi thei khang maw. Hilele hiai tua hiai hun a hiai bang ana mu na hihna uah, hiai toh kisai a i nang gintak dan in a, i Chengkawn lam a pen toh bang a, i nang ngaihdan in a hiai ui in a hichibang a ganhing khoih thei di ahi chi'n a gintakna khong na nei kha hia? A mel lat dan khan chu ka gingcha thou hi, a khoih nop leh chu ui leh a khaw chu leh va khaw leh khoih zou mai thei, a mel lat dan khan maw. I ti gual a, a Chengkawn lam chanchin kha ui poh kha mudan a hong kigen leh, a kei khan leh chu ka vak salh khak khan, zia lungthim kha kei khan leh hong pawt chet a, ka hisapna khan, ka ngaihtuahna khan. A ziak kha leh dem chu ka he pua. A mel kha chu chu sa mel thim heu ho, ui chu chu hi napi'n. Leh a mel lat dan kha chu neu khat chu lamdang deuh hiau in ka he. Hiai ui ganhing dang khenkhat hiai inn a na neihte uh, i bang a chi ua leh hiai ui hong kilat in a, a lauh tuak uh hia bang a, bangchibang na om ua? Ui hi a dang hi mu ila kimu kha bek pua, ui hi a tam pua maw. Hiai khan a hap tih leh chu kihe diak lou e. Hi a omdan hi. Hi ui dang hi om pua, zia ban a chun tua ka vak muh teh chu a khua leh veng in leh om pua. Ka vak ngaihdan kha chun khokiam khovil a te haw a hong kholai leh ngai dem ka tih leh la. Sun leh zia tih zia rong chu kimu kit lou hi leh. Zia chun mak ka sa. Hiai toh kisai in a, i social media tuamtuam, i internet khong ahihkeileh, i Facebook tanpha leh thil tuamtuam kap khiak in a ana om sek a maw. I Zan a na thil muh tua non gen bang leh, bang a leopard hiai gialbem i chihte khong ahihkeileh a tuamtuam hi dia gintak thu kigen maw. Hiai toh kisai nang entute kiang a, na gen nop ut, na gen ut pen tak maw. Hiai bang ahi chih chiang takin a tawpna pen din non gen thei diam? A mel chu ka na muh dan in, hiai ui hi. Ui dang sangin chu a mel lat dan chu a lian zaw a, a vak zaw a. Ahinla ka ngaihtuah leh huti lawmlawm a, numei naupangte haw a diakin, linglau taka um ding hi pha ka sa pua. A ziak chu sa mel a him, ahihlouhleh mel chuam deuh a humpi lam him, ahihlouhleh a kei niam gilbem him, chi dan in leh a kimu pua maw, a tangpi'n. Ui mel lai vak muh ziakin neu khat a vak chuam deuh, a lian chuam deuh chih thu ahihmanin, i vak gen zaw ka hi a, ahinla huti lawmlawm a, linglau tawlua um lou dingin. Tun takin, khosung a numei naupang, chuleh nu leh pate, khomipite, ka vak gen hileh pha na e. Kipahhuai mahmah e. Tuna Pa Thang in leh chiang takin hon gen nawn a. Hiai a Langnem a thil tung pen kha ui lian chi, ui pangaite sanga lian zaw ahi chih tan kha amau muhdan a mute'n hon gen khiak uh ahihna, huai kan kha a mu omlou ahihmanin a mute gen mah gintak huai pen lou di hia chih kha i thukhitna hi phot leh maw. Tuin a hiai, U Siam a om a, tuzan ngei a hiai i ganhing gengen pen, tuzan a ana che nawn in, a vok nou ana neksak ahi chih kha, i muh theihna om nawn a, a lim hihna a bang hileh taleh social media tuamtuam ah naktakin theihzak in om a, tuna U Siam toh saulou in a hiai tungtang i houlim ding. Hiai vok nou, na vok nou hong neksak pen nang tuzan, bang a a thawm ging hong zak neilou maw? Ken chu a thawm gi ka het omlou ai chu. Tuzan chet na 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 chu. Ahihleh hiai vok pen kha nang koi apan a, na vok nou a nek bang pen na muhsuah a? Thang a ka inn thangte uh inn kiang a maw. Amau nang mu ua, hiai chu eng lian pha tua keu vok nou i ti keu ka vet, ka va lak uh. Nang gintak dan in a hiai a netu bang hi din na gingta leh? Kei ginchak dan a chu gancha keng nung leh chu mu om ziakin maw. Gancha chu hi ngei na ti kei ginchak dan. Ahinla ui dem ahilou leh kei neu haw i ti dem, sial haw i dem i ti leh la, a keng nung i tai leh, a keng nung pen, a tin muk, a tin mark, a footprint, a paw marks khu chu chu nga pha, i chu mak kit nai. Gancha hi dia chu ginchak um, hilele a paw marks i tai leh chu nga pha khu a mak kisa kit. Tua, a vok nou pen, koi koi mun a kuate'n hong la khia ua leh? Vok nou chu ka lak nung un police te leh veterinary department a, a doctor pau a hong a maw. E chu research bawl zomna ding in a lak uh te. Leh tu, hiai lou in a nou inn kim khong a hiai bang, thil tuak, tu lel in a, tuzan in a om kha midang? Kei het chan a chu, ka het lou ei leh la ka he pua maw. Kei het chan a chu, keu ti lou chu, keu surrounding, keu inn kim vel lai chu, chu um lou a ka het. Tina non gen a khap bang leh muh theih leh huaite bang leh muh ut huai na non lak thei diam koi koi a khap om a chihte maw? A thang chet a hi thing neu khat ka tu, ka mark ko lua maw, taka et theih me. Gancha ding a ginchak amna chu, taka hin a keng nung theihna om a. E chun zi khel lam a khun leh mun tam thim a keng nung chu muh theihna om a. Ziak a chun gancha ding a chu ginchak om. Ahinla, a tangpi a gancha keng nung i va ke tai leh, a tin ti dem a keng mark hi pali a kihe a, zi hi chu ngai kit tai leh, a mak kit kisa e. Hi vang chu ei a makna. Ahinla, Kei muhdan leh kei geldan a chu gancha hi na ti chu ka ginchak dan e kei chu. Nga na chih chu, tua hiai et leh, a khe ma nga chih dan na hia? Mun nga mah maw. Tun uicha haw, sakei haw chi khu leh i et tai leh, a keng zung hi pali a tangpi a maw. A main body a kingakna toh chu nga hi na hin, a zung lam i et tai leh li chu. Ahihleh hiai a khe zung hi om hia maw? Hiai leh om maw? A kinai na e maw bang, a dang toh. Leh mak kite chu maw, ei chu i het thiam louhna tak chu hiai leh om, hiai leh om, hiai leh om. Kinai, kinai chu maw, hiai pathum bang hi. Hitaleh leh, a zung bik i va et tai leh chu panga hi kit toh. Khat, nih, thum. Bang kha chiang taka om thei a maw? Tua hiai mun ahihleh, hiai vokkul apan a meter 20 vel, a inn khang uh, U Siamte inn khang ahi a. Hiai mun a leh a khap bangzah hiam muh di om a, huailou in a hiai mun kha a muhna lak ahi a. Koi mun lak chih ta leh, a voknou na muhna uh? Chu. Innsung zia taka, innsung a hi voknou chu ana um ahi a, a nek bang pen. Ahin zia lam a hin a keng mun hun teng muh ding a um a. Khat a nek bang pen vang chu tak innsung a hi vak ana kimu e. Ahihleh innsung a lut ahihleh chu, innsung a va ne hi maithei maw, hiai vang khong a lut ahi diam? Chu ginchak dan a chu, a gan lut din ka gingcha pua chu, a nek a koih nung a ui in a toh lut ahi diam maw. Oh, ahihleh hiai, nou ui khoihna om uh hia? Ui nei omlou maw. Ahihleh hiai mun a kha leh a khap chiang taktak in a lang a maw, hiai dena sak a khapte toh kibang hi'n na thei hia? Zia chu kibang. A kibang chet. A khap chu kibang a, ahinla a keng tin panga hi chu mak hi maw. A tin bei hilele a keng muk hi ngai chu. Li chu tangpi a maw gancha hi. Ahihleh sakei haw leh ui haw khu leh a tai leh li ha maw. Ahinla amah hi nga mai chu. Makna chu. A tin dan in a phuaina dan leh omlou voi maw. A tin mong kimum kit lou maw. A tin mong vak kimum kit lou ahi chu. Huaiziakin a zung pen mark, a paw marks chu um in, hilele a tin mong pen maw, kimu lou ahi chu. Tua i houpih U Siamte inn apan a, a inn khang ua a voknou, a pum kim khat chauh mu a om pen kha hiai, unaunu Vahbawite inn ahi a, amah ahi a va mukhetu. Hiai na muhkhiak toh kisai in a, dak bangzah vel a hiai voknou nang va mukhia e? A gin ka zah khun a, dak 2 leh kim ting nailou. Inchin a thawm ka zat khu a vok khu a hong peng a, hiai lam hong tung suk ngal. A pai dan zong ging a gin a thawng chu maw. A vok khu. Zingkal a, thoh dak 5 vel a khu. Huta. Ka mu, ka va mu ui. Nang dak 2 khong a thawm ging za maw, bang a, a ham dan khong om hia? A ham dan khong om lou. Bangmah gin a vok chok chu kiza hi zing, a vok pen khong maw, kiza in a dang chu kiza lou. Hiai innsung a na va mu ui voi maw? Innsung a a lut theihna di hiai bang khong a va phu dan om lou hia? I um lou. Kot khu zong kihong hia maw, kot zong kihong in chin. A khutia, a dang, a thawm dang chu um kho um lou. Ahihleh nang bang, nang ngaihdan na bang hi din na gingta leh? Theih tuan lou, ngaihdan zong neih tuan lou. Hiai bekung laka sisan bangzah hiam leh saneng khong leng ana om a. Hiai bekung kha a buksa himahleh, i zan tak a hichia ana mat i chi hiam, ana kisu nawngkai ahi. Chengkawn a Pa Mangpu vok, hiai a khi, hiai mun a kikhuina hi a, huai kha, hiai thu ganhing tuamtuam tunga gamtang chih tungtang a hong kigen apan a, ana thuak masa lawi tak ahi hiai vok kha. A khe veilam, a mailam khe veilam pang a liamna ana tuak a, hiai kha a kul sunga hiai a liamsa inntek pan a muh khiat ahi a. Tuna ama khui in a, a eng khong nu a, a dam di lam hita hi. Pa Mang hiai ka kiang a om a. Hiai ama vok kha, hiai Lamka i khopi sunga gan tunga gamtatna tuamtuam mulkimhuai taktak omte a hong kigen tunga amah kha a masa lawi tak ana hi a. Hiai toh kisai houlimna saulou i nei dia Pa Mang, hiai na vok bangchik hun vel a hichibang a hong liam kha hia leh? A liam hun chu helou maw. Tarik 2 zingkal lak vel khan ka hia. Hi vok an piak ka chih leh dak 7 vel maw. A vun hin a kileu tha del dul yang. Hi bangti daw ka ti ma. Lawite haw ka sam khawm a, ka man ua maw. Damdawi ka nu a ka tum sak ua. A zoh in. A leh chomkhat a kha, ta hi a thi di gul a khong um maw. A mit sangkau kithing in tin. Ya kha lawite toh ka zon dok kit ua, nisa lum a koih ua, a tumna ka phel uleh. Ya kha awl awl a hong pha kit maw. Tua hi tu teng a chu na ma dam ei tai. Ahihleh na va muh khiat tung in a, amah a zoi hia a taksa? I zoi lou. Ta hi umdan na hi um maw. Ka tum a kipat a hong zoi maw. Ya kha, ka phel sak kit uleh hong hal kit. Hiai, aman kha hiai kim a kul lak khong a hichia a phut khak theih di si kilh khong om ziak ahi diam bang ahi dia? Hiai kha chu a phut khak di la kimu kha lou maw, tai va ket ziang la chu maw. Hiai kha thil lam tulai a thil thang veng mu hi mai dawk ka tia. A nidang la om thei lou maw. A huai, nang zan khong in a hiai, a vok hong ham i chi hiam, huchi khong zak na nei hia? Zak nei lou, bangmah thawm ki he lou. Tun kei un la ka he lou le, thangthak a le um mi um hia maw. Amau le he ding lou. Ta hi a thawm mawngmawng um lou. Hiai dan kha, tulai in a kithang mah a, ganhing tung a gamtatna tuamtuam ana om tham a, nang a masa ana thuak a si lou hi zomah in chin, a hampha khat le na hi a. Huai in a, nang gintak dan in a, na gintak thu kon dong dia. Nang gintak dan a hiai toh kisai kha bang pen tak hi din na gingta le, nidang lai thil khong a le chibang ana om thou ai chih khong om kha hia? Hi, ti ho chu um kha lou. Hi vak mun maw di, pian chu ken a chu he diak lou ka he. A la mi a dang le, a khel le, va to thil le. Ana kiman, ana kine, a gol kibot tan ti bang maw. Zaw ho loi mah, kei va kula hong tung khat tou diam ka ti mai a. Ngaihdan le um thei diak lou e. Na vok kul bang i et le kha, a bit a bit ahi a maw, i chituk a bit lai a, aman huchibang a liamna hon tuak thei chih chiang in a thil, a lamdang khat chu ahi mai a. Huai in a hiai, tun a nang hiai na tuak nung na inn kim hiam ahihkeileh na veng sung a hiai bang tuak kha bangzah bang om in na thei a le? Inn thum inn li lak vel chu um din ka gingta. A vok hia ahihkeileh ganhing dang hia bangbang khong ahi dia? Ka khote uah chu vatot, ak tih vel ahi. Vok hi chu kia tih lou chu kihe lou maw. Vatot a kho leh a gol kibot tan, a lu a keng om tih bang a pum lam kimu lou maw. Vatot ho bang leh a sung a kha kipaih thang, a pum um lou tih bang. Zia khu, a um a dang hi chu vok lampang hi chu ka het lou e, a dang chu midang a maw. Kipahhuai mahmah, tua pa Mang chih bang in a, aman leh a vok tung a bangchibang a kua gamtatna hia chih, bangmah gen chiang theilou mah hi a, mit a mu hilou ahihna, huai hi di ahi chih theih mawk lou ahi, huaiziakin a hiai toh kisai, a sui khetu di police bang leh om ahihna amaute hong pang ua, naktak a hiai toh kisai kha hon mat khiak ngei uh lamethuai hi. Hiai vatot ahihleh Dorcas Veng a kithat ahi a, tuzing a a muhsuah uh numang vatot ahi a, hiai bang leng a gol gui bang dawk hial in a, a dang bangmah kine lou chih theih khop in a, himahleh a sisan muh di omlou ahi a, hiai bang ganhing gamtatna hi dia chih mi tamtakte theih nuam mahmah khat ahi a. Huailou in a, tina i hohna Chengkawn apan in a Dorcas Veng kigamlapi sim khat ahih nawn zel man in a, a kar a hiai bang thu omlou ahih man in a, hiai toh kisai leng theih nuam huai mahmah khat hi nawn ahi. Zan a Khumuzamba ak kikhoih chih thu khong hong om nawn chiang in a, hiai toh kisai i District Veterinary Office mun va kitai lut a, tu in a hiai a veterinary doctor thum ka kiang a om ua, amaute hiai ka taklam a Doctor Lalmalsawm Valte, hiai ka kiang a ka veilam pang a Doctor George Zote leh a ban a Doctor Vei Thianniang Gangte, amaute om ua, amaute'n a muhkhiak dan uh hiai gan huang vulh ganta khoihna toh kisai a, a muhkhiak dan uh saulou in a, houlimna i neihpih ding. Hiai Khumuzamba zan a thiltung toh kisai kha, na va hoh uh chih thu ka na zak ziak ua hong hoh ka hi ua, hiai toh kisai nou muhkhiak dan bangchidan chita chih non hilh thei di uam? Tu zingkal in a ka va en ua, tu zingkal i chih kha ni 8, November ni 8 ahi a. Tu zingkal in a ka sappau in a hon phone a, Huai lam a kisutuah ni chi in a, a mun ah ka va delh ua. Hiai ka va delhna ka va muh khiak uh ahihleh, a masapen in a ak thum sual ah ana kikoih a, huai a sisa ngen ahi ua. Khat ahihleh, a sunglam bang leh om nawnlou bang in a om a. Huai chiang in a, huai ka muhte uh kha, hoihtak a ka vel nung un a, bang ziak hithei ding ahia chih, hoihtak in a study kon bawl tou ua. A mi a kim a kiang a omte bang leh thudotna ka nei ua, thu tuamtuam a kidong a. Tulai in a bang hiam, i lungsim a neihsa khat nei i hih mawk chiang in a huai lam toh kisai bang in a hon gen nang mahmah ua. Huaiziak in a ka muhdan ua pan in a hiai hilou deuh hi vo chi in a ngaihtuahna saupi nei kawm in a ka sui ua. Huchia ka hon suisui chiang un a, a buk neu chik mahmah hi a. A akte kha kg 1 leh gram 200, kg 1 leh a kim kikal lak khong ngen ahi ua. Huaite ka hon et chiang un a, a buk uh kha neu lou mahmah ahi a, ak 10 tatna ding a chu ak khat leh nih koih theihna di lel mun ah ak 10 bang a kikoih a. Huai kha tarik ni 6 ni in a, hiai ak neitute kha a zin khia ua, Moreh lam a zin di in a, ak an tamlou a nutsiat ua, a nek theih mai dun a koihsak ua. Huai chia tui a sunsak ua, huchia zinsan ahi ua. Ni 7 ni in a zinglam in a hong tung ua, a hong tung kik uh kha dak 11 vel a, an pe dia a hong kisak uleh thum ana si maimah ua. Huai a hon muh chiang amau leh patau in a, inn kim a te bang a hilh ua, huchiin a, a theithei taikhawm in a, a ziak di om ana kigen tuahtuah ua. Huai kha zan nitak mahmah in a, WhatsApp group khong a, group tuamtuam a hong kipost in a hong om a. Huaite a kipan in a thu tuamtuam a gen thei, a comment thei teng in a hon comment chiang in a, Khumu Zamba leh tung ta chih khong hong om mawk. Huai kha bang ahia tung ta chih leh, chiangtak a i theih om kei mahleh, lungsim a neih chiat bel i nei maithei. Huaiziak in a huai kha, ka hon et tuahtuah chiang un a, ka et lai mahmah un leh, a hong kitu pawl a hong om ua, a taw kituk sisak bang a hong om ua. Hiai zaw cannibalism ahi chi in a ka khia ua. A ziak ahihleh on the spot a leh ka muh mahmah ua leh mu kha ka hih ziak un a, a omdan kha amau leh amau a kituk ua, a kineksiat uh hi di ahi. Hiai kha a thei chiang ut i om a leh cannibalism in poultry chi in a Google bang hiam ah ana zong leuchin chiangtak in a a muh theih dia. Hiai condition pen kha thil dang toh kisai lou in a, cannibalism i chih, chin dan hoihlou, a tawt luat ziak ua hong piang, ahihkeileh a nek di uh a poimoh zah a muh louh luat ziak uh, gilkial luat ziak bang, ahihkeileh vitamin leh mineral lam taksap ziak bang in a, hiaite kha om thei ahi a. Tua om pen ahihleh, tua i muh pen ahihleh cannibalism hi ahi chih kha chiangtak a ka gen ngam uh ahi. Hiai ak amau leh amau kitu chih pen kha, thil om thei ana hi mah dia tua non gen leh, mun dang a omte ak khenkhat bang leh, hiai chauh lou, Khumu Zamba chauh lou a leng, mun dang a leng hiai bang thil om a, hiaite leh nou na va et khak uh om e, hiai dan mah ahi diam? A tangpi in a chih dan hi report khong mu a ve, i va kuan ahihkeileh chih dan a tuam official tak a i tak i nei kei a, huaiziak in a ka experience apan leh tampi tak ka mu a, ak kitutu i chih khong kha, tua i zak phet leh kei dia, ak khoi tamtak in leh thei tham dia. Chibang kha a nek uh taksapna a om a leh, vitamin lam a tasam hiam, ahihkeileh mineral lam a tasam hiam, ahihkeileh stress condition a om, amau bang overcrowding i chi dia, a buk neuchik a tampi khumkhawm chih bang, tawt lou ning kitel lua chih bang maw. Huchibang a leng a om a, tamtak i mit mahmah leh tamtak ka muh tak ahi, hiai kha a om, tua kipatna hi mawk lou ahi. Huailou zan lam in a, zan hal in a, Chingkawn IB tang mun ah vok in ana thuak kha, vok nou khat a kine bang a om a. Hiai toh kisai in a kou leh, a mun mahmah va delh in a, a neitu bang leng houlimna ka va neihpih ua. Aman a genna, police leh vety doctor te hong pai in a, hiai toh kisai forensic expert te'n a bang a bang dinmun a om a chih et theihna di ua hong lakhia uh ahi chih toh kisai hon gen a. Hiai kha nou lak hong tung hia, hiai toh kisai report bangbang om thei a leh? Kha kha vok thi chungchang khan department khan a bang khai ei ti di maw, a left portion, a lu leh a hma ting ke a awm bawr um hai kha an hon lak a, kha kha Imphal ting lab ah test dingin kan thon thlak a. Chu chu result chu an mung pek kir nawk ta. Kha kha Imphal ting a hai in expert hai in an report an pek dan dungzui chun chu kha vokte thi kha a awm lai hin a right side a khan a heart, sharp teeth a ei ti dim, ha ngei deuh in a sehna mun ku a um a. Chun a left side a khan mun nga um bawk a. Chu dungzui chun report chun hong pek a. Chu an thuk dan hai chu 5 to 6 millimeter chung a in thuk leh a lian dan chu 20 millimeter in an hmu a, Imphal ting a mi hai chun. Chun a vun hnuai a hai khan thisen, hemorrhage a um bawk a. Chun bak ah hi a sung ting internal organs khan chu a lung, heart leh lungs a chu pei ti hai kha a la um a. Khang hai khan an exam an nei a, examination. Khang hai kha chu iengkhawm natna hrik an hmu nawn a. Chun kha a vok sung a khan a liver, a thin leh intestine, a ril, a bawng tlawmte a bang khai an hmu bawk a. Chun kha vok kha an khutak a expert hai in an hmuh dan chun chu hi ransa a nawn leh thil dang in a ha ngei deuh in a seh ni tiin report an hong pek a ni. Hiai dan ahihleh ganhing mah in a nek ahi chih a chiang a maw leh. Hiai toh kisai in a ganhing pen nou muh, nou theihna dan in a bangchibang ganhing khong hi din a gintakna nei ua? Kha lai kha chu chu a pinpoint tak chu chu ran chun a thaw a ni ti chu chu hriet thei chun nawn a maw. Amiruokchu ransa hai hi tuta poultry a hong thaw khan cannibalism an ni lei khin maw. Ran a lian deuh hai, a chin hai, hing TV hai khawm ei hmu hlak hi, sakei in sakhi hai dam an fak kha maw. Khang ang khan tuta mi khawm hi thil um thei a nia. Ransa, sakei ei ti hai khawm a nawn leh a tar ran, an hong tar pha leh an ni bu ding reng an man thei ta nawn pha leh hin inn a mi maw, mihriem in an i khawi hai dam hi an va etik hlak kha um thei a. Khang ang a i mani ransa a hrat ta rawk lou hai khawm a an hong thaw khawm thil um thei ding a ni, tulai a thil um dan tak chu. Huailou in a hiai i Chengkawn mun mah a vok a khe liam bang leh ana om a maw, a tung lam a hong kigen tung lam in a. Hiai toh kisai nou na enkol kha uh hiai kha? Huchi dan hong pai ka mu ka thei kha het kei a, a gen lou ziak uh leh tua mai dia liam leh bai hiam bang hiam khong zaw a niteng phial a i etkol khak om gige ahi a. Khenkhat a buk sunga sikilh bang in a dawt khak chih hiam ahihkeileh a buk sunga a kikalh khakna kheguh tan chih khong. Chi dan nengneng ahihleh niteng phial a i muh gige ahi a. A huai dan a hiai chia, hiai mun a huchi kha hi chia hon gen chet uh bangmah a chiang tak a theih ka nei kei. I khumuzam ba ngei mah a leh zan tak a thil tung pen a, a ui bang uh leh liam chih toh kisai a om kha, hiai kha nou na va etpih uh hia, bangchi dan chet a liam hi din na gingta ua leh, ui bang leh liam chih thu om a maw? A ui kha tu zing in a ken leh ka mu a, hoihtak in a ka en a. A liamna mah kha ka et chiang in a, a vun a kikok vek a, khutpi chia khong chi mai ni, i theihsiam din a, vel kha a vun a kikok khia a. Hoihtak a ka et leh ulcerated wound dan in a om ta, ana sawt pian sim ta, a tawm pen a leh ni thum ni li bang hita din ka gingta. Huai pen toh tua ak te kha kisai kha ka theilou ziak in a, a damdawi nu ding, ana spray deuh khat ka nutsiat ua, huai kha Huchiin a ka koih mai ua hi a. A mul pen ahihleh thakhat a hong pou theilou di ziakin a, a hun leh hon la sawt dia, a mul ahihleh hiai mun chet a hong pou nawn kei dia, ama damdam a, a hong dam mai ngai di chih kha, ka thukhak dan uh hi a, huai a, a ui pen toh ahihleh hiai kisai khakna nei in ka thei kei. Hiai i Lamka mun a huangvulh gantate tunga gamtatna hiai bang om toh kisai kha, i gantate a bit theihna dia mipite'n panlak di chih bang a, i gante kep di hi na chih uh om leh non gen thei lai di uam? A banban in a na ngaihdan uh leh i a hoih pen dia i kilawm. Lamka leh a sehvel ah i et leh gan khoi kha i changkang sim ta. A bikin a vok bang i kulkhum ta maw. Hoihtakin a i kem a, a buk uh i bawlsak ngal leh i mohpuakna kha a an va piak. A tui a poimoh leh tui va piak leh, a natna hiam haksatna dang a neih a leh, huai treatment va bawl kha a mite khut a kinga ahi a. Huai kha i theihsiam nailouh bang leh om hi'n ka thei a. Khenkhat in a an va sung tawp in taisan mawk, a bang a chia chih leh en nawnlou. Huchibang kha i om zekzek a. Huai chiangin a ui toh kisai in a, a mawk kha zan pawl i tam lou mahmah lai a. Ui bang gan i neih leh kha, a huang uh, a gamtatna ding uh, huai kha limited chi dia, en a, a paina du tan chiang, a pailouhna du chiang, huai kha kichian taka a line i bawlsak kei leh, mite a dia leh lauhuai thei thil ahi a. Tua i gente khenkhat bang, gamsa ahi diam bang hiam a has zum takin a pe ahi chih bang, vok a i gen kha. Huai kha i ui kha zante mah bang leh, ahi kei di leh chi kingam tuanlou hi. A ziak chu ui bang leh a langlang in kha khia hang a, khih tuanlou, a kul a buk chih leh neihsak khollou. I mawk kha hang a, huai kha, huaite akipan a kha leh thil tuamtuam piang thei banah, mahni ui lou kha kilau chiat ahih chiangin a, midang a ding a thil lauhuai kem kha, lei kha thei hi chih kha hoihtak a i ki et chian deihhuai ka sa a, i khosung a i gan kep dan a pilvang thak lehang, huai hileh, mun dang a hong paite leh dal dandan leh lampi hong om ding ka gingta. Ei sung a mahmah i chi mawk kha zan chiangin a, a dangte hong lut ahi hia, ahihkeileh ei sung a te hia chih bang leh theihkhen haksa pi hi'n ka thei a. Huaiziakin a pilvang takin a, gan i neih leh it tak tuat tak a kep ding, a huang sung uh bawlsak ding, amau gamtatna di chiang, line git a kep a ompih ding, huchia natna hiam haksatna hiam a hong neih chiang ua leh i mohpuak ahih lam thei kawm a, gantate tunga thuneitu i hih dan kiphawk in a, a gante pen kha nei kei ni chi kei a, nei mah ni a nuam a hoih. I phatuam tak a i zat leh tampi tak a om a, huaite ziakin a, a kep dan a, a kem hoih leh a kem hoihlou kal, kigamla lua kal bang leh hoihtakin a en chian in a, hoihtakin a kem chiat lehang i neih pen kha manpha tak a nei hi ding hi chih kha ka gen nop ahi. Tu nang, i ganta kepna toh kisai a, i mipite'n a hiai bangin a panla ni na chih omte non gen thei diam? Lai tu chu, ranvai hi eini thingtlang mi hai hin ei pi leh pu a thawk a ei lo nei ta hlak a nia. Amiruokchu nidang lai a ei vai dan ang zing khan chu tuhin chu ei vai thei ta naw a. A san chu natural a inthlahdoh an ni ta naw a, a kul a ei si vong hin ni ta leiin. A neitu hi, farm a naw leh, private a ei sim hai khawm hi a success a hlawtlingna nak taktak theina ding chun chu a neitu hin 50% hi ei mawphurna nia. Chu lai zinga chun a bu ei pek hi a poimaw ta a. A bu hi an khop tawk a ei pek naw chun chu ran ei vai hai hi an ni ding ang an hung ni thei ta naw a. Chu lai zinga chun nakita broiler khumu zamba zani lai a thil tlung khawm kha, cannibalism ei ti kha, an phing tram lei a, an lo rul han an lo fak khawm kha a ni thei a. Khang ang tho khan hing layer ei vai hai khawm hi calcium an tlasam lei chun, an tlasam lei hin an rul hai a group a ei si hi a hung in tui thlak char hi, a tui hi an lo fak pek hlak a ni. Layer hai khawm hi. Hang khawm kha calcium an tlaksam lei kha dam kha lo ni hlak a. Chu lei chun, ran ei vai rengreng a, mipui in ei hriet ding chu, ei fak zongna ding a ei thaw a ni chun chu, ei lungril popo, ei thei ang tawkin, a enkolna, management ei ti dim, enkolna kongkang chungchang hin, nasa nawk zulin thang la inla ti chu mipui hai in ei hin hril ni raw se. Doctor, nang leh hiai toh kisai in a, ganta kepna di dan toh kisai na vei leh na gen khiak utute non gen khe thei lai diam? Gancha i etkol a leh dan a, a mi, a neiten 50% mohpuak chih gul khan. I etkol himhim a leh a an leh piak hoih ngai, zi ban a chu a poimoh pen a ka het chu a buk hi, vok bang leh dan a i gen gul a, a ningkal a langvak hal a him, thing hal a him in ana het kha thei. Zi ban a, tulai vok i vak ua leh a buk chu thingpek maimai in i bawl ua, a kikal a ke bang, a keng bang, a khik thak khak a leh a keng na maw, tulai ka vok keng na tih bang a tam a tam. Ziak a chu a buk phattak a siam hi poimoh ka sa. Zi ban a chu ak hi leh leh, floor space requirement kiti um a maw. Zi ding a kha, ak dan a khumu zamba a kigen gul a kha, buk neucha khat a 10 vel kidawl maw, a koih uh. Zaw bang kha, amau leh amau kipehtuhna hong um. Floor space requirement hoih dek a bawl a, hutia chu gan i vak di himhim leh a buk kha maw. A masapen a ngaih poimoh dingin pha ka sa. Tua i doctor nu'n a hon gen mah bangin a, i floor space requirement chih a kha kha poimoh pen mah hi a. Tu zing a ka va hohna uh hon chi lai dia. Huai mun a i ak buk neuchik khat a 10 bang a koih uh i chih kha. A gei mahmah leh amau a mah a om a, a buk lian zaw deuh in a kikoih a, compartment bang guk tak a pha a. Huai guk sung a mun khat a akpi nou op in a koih ua, mun khat hilou in a, chia hilou in a, mun li a akpi nou kep, nou op lai maw. Huai kha a om chiat ua, huaite kha bangmah a chi kei ua. Amau ahihleh sukbuai leh om kha lou, a liam a vai chih bang leh om lou. Huai dinmun a om ahi a. Hiai in a hon etsak ahihleh, i floor space requirement pen kha ahihdan tak in a maintain lehang. Tuni a i ak a kipet cannibalism i chih pen, a huaite bang leng om lou thei ding ahi chih kha i heutu nu'n a hon gen ka hon behlapna hi leh, chih ka gen beh. Kipahhuai mahmah a, na hun hoihtak non piak ziak un a. Tua i district vet doctor te'n a hon gen mah bang un a, gan i vulh leh leng, a mun mawk khum khop chihte hilou a, a mun a space hoihtak piak di chihte hon gen ua, huailou in a i gan vulh himhim hoihtak a i etkai a, ganhing himahleh uh, i itna i chi hiam, hoihtak a amaute duat tak leh a nek di ua kilawmte i piak tou zel, kuapeuhmah a dia poimoh ahi chihte a muh theih ziak in a, kuapeuhmah huai ding in a gan nei peuhmah kisa in a i gante kepbit chiat sawm le chi in a i kingen thak ahi. Tuni a Lamka huang vulh ganta toh kisai a gamtatna tuamtuam thil tung omte hiai teng ahi phot dia i muh theih uh. Huailou in a hiai toh kisai a thukhitna hiai ahi chih gen theih ding om kei mahleh, tua doctor te leh mi tuamtuam i va muhte apan i theih bel ganhing chi khat ahi chih chu a chiang hun tawk mahmah. Huailou in a ganhing leh ganhing mah, amau leh amau mah ana kikei, akte bang leng amau mah ana kitulum chih khawng ahi a. Huaiziakin a i thusuah dan leh i thil kapkhiak dante ah pilvang mahmah dia, social media tulai in a kihahzat mahmah. Hiai tungtawn a i kapkhiat chiangin a mi ana mukhate patausak ahihkeileh mi khenkhat adia nuamlou pi, lungnoplouhna pi tun thei ahihmanin a, huaiziakin a kuapeuhmah hiai toh kisai pilvang chiat dingin a i kingen a, ahi a, hiai Lamka thil tung toh kisai hiai chet ahi chih kuaman gen chiang thei nailou ahihmanin a, hiai kha sutzop a a om tou ngei i lamen ahi.